Тахана вай вовшахкхетта ду Шела-гӀалахь, всероссийский акци яра вай «Сад памяти» аьлла. Вай паччахьо ша гуттара а даим тидам еш хиларе терра, массарна а иштта хӀокху гӀуллакх декъа а веана, вайн сунтарш а даийтина Шела-гӀала дӀаде. Дала сагӀа дойла вай паччахье. Сунтаршна а тӀехь бала кхочуш ву вай паччахь. Вайн тӀехӀоьттина мур тӀехь, вай Шалинский район иштта хӀокху республикехь санна доуьйтуш сагӀанаш а ду, таро йоцучарна ахчанца деш гӀо ду. Вайн Дала дукха вахавойла вай паччахь, вай цунна муьтӀахь а долуш, Дала ирсе а дахар хуьлуьйтийла вай.